Abana bakwa Lesa, mwaiseni bonse ba Mansa Samba. Mwapoleni bonse. Amen. Lesa apale umulimo watendeka fino fine crusade for 2 weeks, imilungu ibili ituntulu eyo tuleba nenu pali chino echifulo. Kanshi twaisha okulalikako ifibusa bamayo na batata, indume nenkashi, pakweba ati twasakutikila bonse chapamo. Fino fine efyo umulimo utendeka nempusukilo efyo lisa ku bantu abalekabila okupusuka. Elyo Lesa ali pakati kesu kumona okweba ati imilungu yonse ibili yapwa. Mwe bengi kwaleba kumpulani pa chilimba, neba kwateko ishuko lya kulakutika ku Kasama Radio. Nomba lelo Lesa natusubilisha imilungu ibili twalaba bonse chapamo. Muleti cyane kanshi ndalikeko indupwa tutafile nefibusa pakweba ati twingomva kulanda kwa kwa Lesa muli ino nshita yonse iya imfula ya Mupashi wa Mushilo icebo ca kwa Lesa. Twakulalanshanya amashiwi cila nshita nga twaiminina. Umutwe ukalamba utwakulalandapo uletweba ati cinshi cileisa ku ntanshi yesu? What is coming before us? Kanshi twalaisha okumona mu milungu ibili icalaponeka pa calo icileisa ku ntanshi yesu. Mwilaba Amos chapter 3 elyo verse 7. Lesa tacita kantu kano abalasokola icankama cakwe ku babomfi bakwe bakasesema. Teti Lesa asuminishe abena amansa ukwisapolela mu cileisa ukwabula okubatyanishisha. Afwile apekanya ilandwe panshi okubalanga uko icalo cilefuma, epo abantu bafika elyo noko baleya. Eco lelo kuti kwaboneka okushingashinga bushiku bwakwambilako mwalishiba tuleteyanya fyonse fyalaba fye bwino bonse apamano mukasanga napabuta nefilimba filifye bwino bwino fileila fye bwino bwino nama programs mailo yali nokutendeka bwino bwino pansha. Tukalakwata efisambililo fya bumi efikalatangililako ukumona ukweba ati abantu baikala mu bumi ubwafikapo fyonse tukalakwata pali kuno kulongana. Kanshi washuka kwebali n'amalwele yalekanalekana mailo fyonse fyalabombelwako. Cinshi cileisa ku ntanshi yesu? Eco Lesa alekabila okwasuka pa milungu ibili iyo twalasangwa neno pali cimwe cifulo. Twakulabwekesha bwekesha amalembelo 2 Peter chapter 1 verse 12 apaleti: eico nshabe wamulekelesha mukumibusha kulwa ifintu nelyo mwafishiba nokwikashiwa mu cine icabapo, present truth. Icishinka capanisha eco abena amansa balekabila pakweba ati bengapusuka. Cishinka capanisha eco umuntu onse pa calo alekabila pakupusuka kwakwe. Na pa mulandu wa ici cishinka abantu balelela nokufuuta mu mutwe Isaiah chapter 21 verse 11 and 12, "And of whom he calleth to me out of sin. Watchman, watch of the night. Watchman, watch of the night. The watchman say, the morning cometh, and also the night. If he will inquire, inquire. Return, come." Isendo chakwatuma ile notuleti alelilo okufuma mu mansa wekalinda ni shali olwa bushiku, wekalinda shali olwa bushiku. Kalinda atila ulucelo luleisa no bushiku buleisa. Ngoli wakwipusha ipusha, ngoli wakwipusha ipusha, yaluluka elyo nokubwena. Inshita tufikilepo onse fye omuntu usakamene omweo wakwe kabili ulekabila okupusuka. Afwile atendeka ukwipusha, bushe icalo uko cileendela ni pi? Umulumbe we sonde wafika pi? Bushe uko twafuma ni kwi? Ndepo twafika ni pi? Uko tuleya ni kwi? Nga tulepepa mu kati aka filonganino, nomba tatwishibe uko twafuma, epo twafika no ko tuleya. Twakulapepa nga abaKristu abaletungululwa ne mpofu kabili nga abaKristu impofu. Baibo yalanda ati impofu nga itungulula impofu ibiye, shonse shibili shikayawila mu cilindi. Mulingile ukwishiba imwe na ine ukweba ati ku ntanshi tuleya eko cili icilindi ico abantu abashikwete amenso ya ku mupashi balawilamo. Eco Lesa aumfwa uluse ukweba ati abena citamba, abena amansa, nabalinga ukumfwa ilandwe libakumine pa nshita besulwa amenso bamona icilindi icili ku ntanshi. Tuli no kubilanga bwino bwino icilindi icili ku ntanshi yesu na bantu abaleimba icilindi ico balekabila imwe na ine ukweba ati twingaponenamo. Elyo ne fili involved pakweba ati abantu baisange muli ici cilindi. Elyo uwa mano nga aumfwa ilandwe no kutuluka ukuyawila mu cilindi, ninshi watemwa fye. Lesa teti asuminishe ifintu fimo fiise pa calo kano abalya asokolola ica nkama cakwe ku babomfi bakwe bakasesema. Kanshi imwe na ine twashuka, pantu fyonse fye filingile ukusokoloka. Teti Lesa alete ilandwe muno mu mansa pa milungu ibili elyo wafilwa ukusokolola ica nkama cakwe. Mube fye bene kabili abashipa abaipeelesha. Eco pano tulefwaya abaume na banakashi abeshibe ico baleishila pano, te kwisa mu kwangala na panono iyo. Pantu ilandwe Lesa alekabila ukusosa pano, nga tamuipeeleshe mwe bengi mukatendeka ukulafumapo ulubilo. Elyo kuti twaisa mu bwingi bwesu nga fino, nomba abakashipikisha pali ino crusade ukufika ku mpela, mwalatendeka ukumona bakashala abantu abanono. Pali abo bene abanono mwikabulwapo bamayo na batata, muleti shani? Abakashipikisha ukufika na ku mpela e bali no kupusuka. Tulemilaya mu luse lwa kwa Lesa ukweba ati icishinka conse fye cilingile casokoloka. No bubifi bonse balanda ati isembe lifwile lyaba pa mishila, ukukomwa umushila onse uwa bupulumushi, nabalimo involved bonse bafwile baisa pa lwalala pakweba ati mwaishiba cinshi cileisa ku ntanshi yesu. Twikele mu nkulo ya bantu bakowe kabili inkulo ibifi, umuli umwenso, umo abantu bashingalanda icishinka, na bantu baletila ukumfwa icishinka icibakumine pa mulandu wa bwikashi bwabo, pa mulandu ifingi ifyo twaikalilamo ifya bupulumushi efitungilila ubwikashi bwesu. Icishinka nacipatwa ku bantu abengi. Nomba namulinga ukwipusha ukweba ati, watchman, what of the night? We kalinda, bushe ubushiku bwapela pi? Tulingile ukwishiba inshita uko ileendela. Nga abaKristu e twalakwata ishuko lya kupusuka. Amashiwi ayanono iyo tulekabila ukulanshanya mu cungulo celelo, eyo tatulalanshanya. Kontamikeni ifinso mu mucinshi nga bali ku cipuna ca kwa Lesa, fwebo ku ntanshi twalafukama tupepe Lesa tupeele fya kulanda. Lesa wesu, twakutotela, watukolonganika muno mu mansa mu citamba. Ico ulekabila ni ishiwi lyobe ukumfwika kuli ifwe. Tubelele uluse mukulufyanya kwesu, elyo watwimika muli uyu mulimo wa bumushilo wa kupusuka no kupusushako bantu. Tukunte ulubembu lwesu lonse no kutusamba mu mulopa wa Mwana wa Mpaanga Kristu. Sosa amashiwi pa milungu ibili iyo tuyanishishe. Natwishiba ni nshita ya mfula, nomba natwishiba ukweba ati pa nshita yobe ya kulanda icebo ku bantu ulefwaya ukupususha, ukalaikata imyulu no mwela pakweba ati icishinka cobe cingomfwika. Tendeka na ifwe fino tule twatendeka mpaka noko programu ikapwile. Ukwikata ifibanda nengu ne mipashi yakowela iyaba muno mu mansa, ama satanic nengulu, tulenge ukuba paralyzed, tulikwatapo amaka pali kuno kulonga. Niwo tutalwile muli conse muli Kristu. Amen. Ifileisa ku ntanshi yesu filetulanga ukweba ati impela ya fyonse naipalama. Muli ino crusade tukalalosha sana pe buku lya kwa Daniel elyo no Usokololo, ukumona amasesemo eyo Lesa apeele ku babomfi bakwe bakasesema, ifyo yalefikilishiwa no ko icalo cileendela. Aya masesemo yafwile yaisa pa lwalala, e co tulemita invite mailo tuletendeka Daniel chapter 1 tukomfwe bwino bwino ukulanda kwa kwa Lesa ne fitukumine. Ilelo ndekabila tulanshanye fye amashiwi ayanono mumfwe Marko chapter 13, tubelenge muli Marko chapter 13 elyo apakukwenda pa verse 29 na 30 e mashiwi twalaya nayo. Marko chapter 13 verse 29 na 30, pakweba ati muye mutushe mailo tukabangilile exactly 19 hours ninshi twatendeka ukushimikila. 29 So he in like manner, when he shall see these things come to pass, know that it is nigh, even at the door. Verily I say unto you that this generation shall not pass till all these things be done. Kabili ifyo fine na imwe, elyo muli no kumona ifi fintu fyonse fyatendeka ukufikilishiwa ukucitika, mwishibe ukweba ati nacipalamisha kabili pa mwinshi fye. Eco ndemyeba icine cine nati, inwe nkulo, inwe nkulo, Yesu alesonta muli inwe nkulo, tayapite mpaka fyonse ifi fikafikilishiwe. Inwe nkulo iyo tubikelemo ino ilemoneka iyabipisha. Yesu alisontamo no muno wako ukweba ati ndemyeba icine cine nati inwe nkulo tayapite mpaka fyonse ifyasesemwa fifikilishiwe. Amasesemo yonse iyo Lesa apeela mwi buku ili ni cipingo yali no kufikilishiwa muli ino ine nkulo. Nga balisesemye ukweba ati ku ntanshi kuli no kwisa amaka yamo ayakepaya abantu pa calo kupaka saba mushilo, mwishibe ati ifi bili no kufikilishiwa pakati kesu muli iwe nkulo. Nga paliwo ubusesemo ubwa nsala, ifipowe, amalwele, ifinkunka, nga baliseseme mukati ake ishiwi lya kwa Lesa, muleka expect ukweba ati ubwisulo bwa ifi fyonse ni muli imwe nkulo emo fyalafikilishiwa. Nga kuli abantu abalingile ukwikala abaibukilwa kabili abaiteyanishisha ukuipekanisha ukwiminina ku masesemo yonse ayalaisushiwa ayasesemwe, nimwe na ine twebekele muli imwe nkulo. Ulelanda aya mashiwi ni Yesu umwine. Cine cine, verily, ngalanda aya mashiwi ukweba ati cine cine, aletuutapo inshimbi yakweba ati mutemwe mwitemwa, muipekanishishe muipekanishisha, inditeyanye nangu nshitenye. Aya mashiwi yena ali no kufikilishiwa muli ino ine nkulo. Ekulanda kwa kwa Yesu Kristu. Fyonse ifi bili no kufikilishiwa muli ino nkulo tayapite mpaka fyonse mumone ukweba ati fyafikilishiwa. Mumfwe ilipusho tulingepusha ukweba ati masaindi nshi ayakutulanga ati ino nkulo fyonse fyasesemwe nafitendeka ukufikilishiwa. Muye lelilangulushi mukati ka matontonkanyo y'ababomfi ba kwa Lesa. James chapter 5 verse 1 ukufika ku 8, mwaliba ubusesemo bwa accumulation of wealth. Icuma pa calo, abantu bakakolonganika bwe cuma pa calo, ukukolonganika kwa cuma. Eyapa mulemona ifyalo fyonse nafitendeka ukubombela pa kukolonganika ifyuma. Ecalengele bapange na Federal Reserve Bank, icisaka cikalamba icakusungilamo icuma conse ica calo. Ni ubu busesemo bwakweba ati kuli no kuba accumulation of wealth, icuma bakacileta capamo, indalama shili no kwisa pamo. Nga kuli nkulo iyo abantu batemenwe indalama ukucila ukutemwa ifya bulesa, ni ino nshita. Nga kuli nkulo iyo abantu bengacitamo conse ico bengacita, inkama fye babe ne cuma, ni ino inkulo. Kanshi fyonse ifi ifyasoselwe fili no kufikilishiwa, mwishibe ubusesemo bwa ntanshi ukweba ati muli no kutendeka ukumona icuma ukulakolonganikwa pamo. Iyi ine chapter imo ine, James chapter 5 verse 1 to 8, iletulanga the capital or labor trouble, ubusanso, ubucushi, ukumanama, ukushikitika ukuli mu milimo. Nino inshita tulemona capital and labor trouble. Abantu balebomba nomba tabeshibe indalama shintu balebombela ukushileya. Abantu balefola nomba indalama balefola teti mupende ukweba ati ifyo baleshamo filemoneka ku bantu. Icuma cena mu calo mo cili, but there is trouble. Ubwafya bwena emo buli. Ubu busesemo ubwakweba ati nga mwatendeka ukulabona 100 kwacha ilya kale mwaleshitamo ifintu ifingi, ilelo muli 100 kwacha kushitamo fye galoni umo wa bunga, mwaishiba ukweba ati there is capital and labor trouble. Natukwata ubusanso bwakweba ati icuma nangu cifule pa calo tacakakwate amaka. Nga mwamba okulamona ubu busesemo bwa ndalama shafile okukwata amaka, pa maketi mulecelela muleya mukubomba, nomba ifyo mulebomba tafilemoneka. Ku macito mulecelela ukuya mukubomba, bamipeela amalipilo, nomba amalipilo yenu tapali nangu fimo ifyo mwingabombamo ifyakuti na imwe mwatasha ukweba ati icuma candi cabomba. Mwamba ukutuluka no kwishiba ati masesemo batwebele ukweba ati fikafikilishiwa ilyo Yesu Kristu alaisa pa calo. Mateo chapter 24 verse 6 elyo na 7 batweba ukweba ati muli no kutendeka ukulabona battle or war preparations, ifyalo fyonse ukulaipyanishisha inkondo. Fino tulelanda mwe balekutuluka kabili mwe bafwaya ukupusuka. Namwamba okulamona inkondo yali pakati ka ba Russia na ba Ukraine, ukweba ati lelo nomba teko icalo camba ukutontomesha amenshi. Ilelo nomba ku Israel kuli inkondo iyakupapa ili pakati ka bena Israel. Ifi fyonse inkondo ishilemoneka filangilo fyakweba ati impela ya ino inkulo naifika. Icili conse kuti cacitika mu mulumbi we sonde. Ifi fyonse fyalaleta amafya pakati kesu. Eco cila calo natendeka ukuipangasha ku nkondo. Cila calo eapa mulemona muno mu Zambia kuti baleta imyotoka sha nkondo, baisako imfuti, baisako indeke. Cinshi baleishila indeke no kuipekanishisha ifi fya nkondo? Kutulanga imwe na ine ukweba ati kwashala panono kuli nkondo eyalaisa pano pa calo iyo umukristu alingile ukuipyanishisha. Nga mwamba okulamona oluko luleimina oluko luliye, icalo caimina icalo ciliye, cinshi ngatuntumba fya bantu ngapanga imfuti shakwipailako umuntu munankwe? Cinshi ngatuntumba abantu kulapanga iminshinga ishakuponya pa bantu nse babiye? Masesemo elyo conse ico Lesa aseseme cilingile cafikilisha mu kanshita. Nga mwatendeka okulamona fyonse ifi filangililo fyakweba ati kuli Lesa ku ntanshi yesu. Daniel chapter 12 elyo mu verse 4 balikweba ubusesemo bwa increase of knowledge, amano yali nokufula pa calo. Bushe tamulemona ifyo amano yafulile pa calo? Ilelo kuti muli kuno, kuti mwalanda noli ku Lusaka pa foni, nokumonana mulemonana, mulelanshanya n'abali ku America, nokumonana mulemonana. Ba internet lelo nabesa internet, nga balanda ukweba ati inter ni pakati, intersection net lisumbu, internet esumbu baikatilamo icalo conse. Filya fine abalondo baba mukwikata isabi no mukwabo, baposa umukwabo isumbu, baposa isabi lyashala pakati. Efyo na Satana acitile kuleta internet pakweba ati icalo conse cibe pakati ka minwe yakwe. Tapali icingacitika lelo ico bashishibe, tapali uko mwingabelama lelo uko teti bamone. Eco nangu mulenda mwe bakwete amafoni yakulu, nga pali kuncende uko muleya uko mushaishiba kungoma, ikalamilanga ukweba ati uko muleya ni uku, kale myeba no kumyeba in 200 kilometers turn to your left, mwalukile kukwakuso muli 200 kilometers, balelanga fyonse kumyeba ati icalo conse nomba cili mu maboko ya kwa Satana. Increase of knowledge. Ilipusho, Ilyo aya mano basosele ati yakafula tuleyabomfya shani? Abengi abantu tatwishibe ifya kuyabomfya. Amafoni tukwete tatwishibe ifya kuyabomfya. Nga twalandile ati bonse mwe bali pano abalumendo na bakashana na ba mu mansa, cila umo alete amafoni yakwe apa, mufumyeko na mapassword ku mafoni, abengi kufilwa ukuleta. Pantu mu mafoni muli fipikitala fya bantu tabafwele, inyimbo shabamo bantu balecinda ubwamba, muli ba pornography bali mu mafoni, muli amameseji aya musalula kabili aya musebanya, e fili mu mafoni. E co amafoni balibika amapassword, ukwikata konse ni password, ku WhatsApp ni password, ku Facebook ni password, ku mameseji ni password. Nomba uko walibika amapassword, kuibele tawabikako password, uli onse kutonya. Password te kubika kuli foni, kuibika kuibele password, uli onse elatonyako. Password kuli foni, password ni kuibele. Shimusonda aisa atonyako, shikatongo aisa nawo atonyako, uli onse kulatonyako. Password ukufuma lelo mwe bakashana kuibele na pa makanda, te kuli foni na panono iyo. Increase of knowledge, amano yali no kufula. Ilipusho, elyo amano yalefula tuleyabomfya shani? Lesa amona ukweba ati abena mansa teti bafwe kuli aya mano na panono akwa Satana nakuye landwe lituntulu ilingalenga abantu ukupusuka. Lishuko bambi ukucula ukubula ama resources tundalama tuntu bakwete baita sacrifice ukweba ati abantu banensu bomfwe landwe, elyo imwe na ine landwe lya free tufye ukuposa kwa mano mukumfwa mukaba bupingushi uwaibela. Increase of knowledge, mumfwe Luka chapter 21 verse 25 through 27. Pa calo Yesu asosele ukweba ati kuli no kuba unrest, upheaval, abantu bakalamoneka fye ababensa imitima iyabula ukwikalikana iyo. Eco mulemona abantu lelo takuli ukwikalikana na panono, mailo kumumfwila ali uku, mailo bali uku, mailo bali uku, imitima yaba fye iyasampauka, takuli ukwikalikana na panono iyo. N'abaleteka fye ifyalo bene nabo tabekalinkene ukwishiba ifyo balateka, bamwine muci imitima ali fye iyasampauka, ishamfumu imitima iyasampauka, bakateka imitima iyabensa fye, cili kwati nabeshiba ati pali icalaisa pa calo, eko cili icalaponeka mu mulumbe we sonde ico baletutumako no kutiina abantu. Eco Lesa amona ukweba ati kufwile kwabela ndo ilingalenga imitima ya bantu ukwikalinkana. Nga mwamba ukulamona abantu balabensa mu mayanda, abalume balemoneka fye abacontauka ababensa, abakashi ababensa, abana ababensa, mwaishiba ukweba ati amasesemo yalefikilishiwa, eko cili cileisa ku ntanshi yesu. Cinshi cileisa ku ntanshi yesu? Ili lipusho Lesa nga taswike ninshi aleka ukuba Lesa, pantu Lesa utwa milungu kuti mwatushinshimuna lelo, nomba teti tumyebe ifikesa mailo. Basayantisti kuti baana ku mweshi, batya natuya ku mweshi, nomba teti bamyebe ifikaponeka mailo na panono iyo. Abantu ne ndoshi fye ne ng'anga teti shimyebe ifyalacitika in the next 20 minutes ukufuma pali ino ine ncende, teti basose na panono iyo. Nomba Lesa uo tulepepa, Lesa Kabumba wa mulu ne sonde na bemba, umwine wa ili landwe, ni Lesa uushilala utulo ushipula, uulingile atwebe cinshi icileisa ku ntanshi yesu. 2 Timothy chapter 3 verse 1 to 4, mwaliba icilangililo cikalamba icakweba ati there will be cranes for pleasure. Cranes for pleasure, abantu bakafulungana sana ukutemwa ubwangalo. Ilelo fino pano nga kwenga bati ni musician uwishile aleimba ne filimba filetuta, cimo icibansa nga nacisula ku maclasses konse kulya nga mulemona abantu. Pantu cinshi? Abantu lelo they are crazy for pressure, balefwaya tulye ifya kusekesha imitima yabo, ifya kusekesha Lesa tabalekabila na panono iyo. Eco ku bakoloki bamayo na batata bashikulu mwe ba muno musamba mu mansa, ni mwebo Lesa aleita ukweba ati nimwe mwingalanga imwe inkulo ifya abana abalemona kwati cino icalo taciweme, ukubalanga ifyo icalo akale cali. Nomba bashikulu nabo nge baba crazy for pleasure, shikulu kumusanga mu bar alecinda nashala metapo pa shikulu na mama alecinda mu bar. Bambuya ukulashita super plus ukulabika mu mutwe pakweba ati imfwi shilamoneka na bakwateko mushi wafita. David alelanda ukweba ati umushishi wabuuta mano, kulanga amano ku bana aba muli lwenkulo. Tekwesha mama na shikulu ukulabika super plus. Nga twamona abakwete umushishi wabuuta twaishiba tekwa kupandwa amano. Nomba ico mulebikilamo super black bashikulu cinshi? Tamulefwaya tweshiba ati namukota. Natumama tulepaula lelo no kusuba katwisa mupaka lecinda no kucinda. Abakote, abakote. Eco tulekabila muno mu mansa panuma ili landwe Lesa ashemo abakote abengalanga imwe nkulo. Muleti shani mwe bakote? Kwaliba abakote, kwaba no tukote. Abakote ni balya abacita ubufwayo bwa kwa Lesa. Utukote ni two tupupuka pa ndume, utupeela na bana imiti ya kuponya amafumo. Mwebo muli tukote. Kufuma mu kuba akakote ukuba umukote ulelanda icebo ca kwa Lesa, ulecita ubulungami conse ico Lesa asosa. Tuletotela kanshi pali ino crusade, Lesa alekabila ukucita ifya kupapa mu myeo yesu. 2 Timothy chapter 4 verse 1 to 4 filangililo filya Yesu alandile ati imwe inkulo tayakapite muli no kumona finshi? Falling away from the Bible truth. Abantu ukupondoka ukufuma ku cine icaba mu kati aka cipingo. Eko tuleya mu mulumbe we sonde kabili ifi nafifikilishiwa. Ilelo abantu icishinka icilefuma mu Baibolo tacicitemenwe na panono iyo. Tulefwaya filya ifyo nga basosa fyasekesha umutima wandi. Ifya kutusesemena fyena tuleumfwa bwino. Nga bakusesemena nimbona motoka mu mweo obe. Abashakwatapo motoka kulaya kuli ayo amapepo kusikala inakwatapo motoka. Nomba ubo bufi kulamisesemena my sister nimbona motoka mu mweo obe baumfwa bwino. Aba balesesemena motoka mu mweo wabo na koini ukubekeleza bakwete. Ne motoka nga yaisa ninshi yalafuma. Fibanda fyalaleta motoka mu mweo obe. I can see good marriage nimbona icupo icisuma mu kati ka mweo obe. Abo balesesemena tabaishiba ne mifwalile basangwa mu ba e wingamonamo icupo napanono iyo. Motoka tayaise kano fye utendeke ukubombesha. Lesa atile pantu wabembuka ukalapila elyo pa kukwata icilyo, pa kukwata ubunonshi mu calo kubomba fye capwa. Lyena twalanonkapo. Lesa alatupaala. Takuli ifya kutemwa cheap messages, imbila ishacipa isha kulatusesemena ifintu natubipa kulamitasha. Haleluya! Mwisakamana my sister. Lesa amona mu kati aka mutima. Balelanda ati Lesa amona mu kati aka mutima. Nabapenta nabatwiza inkopyo balifumyapo isho Lesa ababumbile nasho, babikapo inkopyo shabo, kabili inkanda iyo Lesa ababumbile nayo balifumyako baoca. Kabili lelo abantu bonse tulepo ukuba kwa basungu. Nomba ubusungu bulepapusha ubwa mu mansa, balishiba amafuta ya pa Congo ku menso, balikashika Bangladesh. Nomba nga watentemuna amenso wamona ku molu, amolu fititi ni ng'anga kuti wabutuka. E ukashiko pa menso basungu ku molu ni ng'anga. Mwe balumendo nga tamulaupa tekwesha ukuupa aba makeup, pantu ubushiku tapakabe wigi, ubushiku tapakabe amafuta ya kusuba ne fya kupenta, ukesabutukila kuli bashibuko nga tiseni umoneka ishi mwangufishe ku ng'anga. Upana mayo uli natural, ulemoneka bwino ne ifyo Lesa amubumbile, pa kuti nangu fikose tafikosele ena akulamoneka fintu Lesa amubumbile. Mwe baba natural promotion iyo make sure mwe mukanshi mwalaupwako ndivyo fine mwe bashaupwa ifyupo fyatendeka ukumoneka. E crusade bafwile twaba ne fyupo ifya mushilo. Falling away from the Bible truth. Nga mwamba ukulamona abantu batendeka ukufuma ku cishinka icaba mu cipingo, balafwaya ukubasesemena ifyo balekabila ukumfwa, na bakashimikila abakubalila ulupiya ukwabula ukubeba icebo, mwaishiba ati icalo caseba. Tulefwaya tulande ifingi pali falling away from the Bible truth, pantu eko yali amasambililo ayakatulanga ifyo icalo nomba cifumine mu kusambilisha ifyaba mu kati ake ishiwi lya kwa Lesa mu cipingo. Mutwalilile ukulaisa muli no kumfwa ifingi. Daniel chapter 12 verse 4 balikweba ukweba ati kuli no kuba unparalleled travel. Abantu bakulaenda ukufuma uku ukukolonteka bayo uku, men shall move to and fro. Bafuma pali iyi ncende ukuya pali iyi ncende pa mulandu wa kuti amano nayafula no kwenda. Nga mwamba ukulamona kale ukufuma fye mu manso ukuya ku Lusaka, mayesi abantu balepusha amamansi mu nshila. Nomba lelo ni panono fye namwenda ukufuma lelo mwaya ku Lusaka no kubwela kuti mwabwela. Ifilangililo fya kutweba ukweba ati kuli icileisa ku ntanshi. Cimbi cinshi? Mumfwe. Muli no kutendeka ukumona Matthew chapter 24 verse 7, destructive earthquakes and cyclones, famines na fimbi. Ifinkukuma ifikalaleta uboni pa calo, kabili ne finkunka nga ba cyclone, umwela wapunga pali bemba no kutapula amenshi no kwipaya imintapendwa ya bantu, ne nsala ne fipowe. Bushe ifi tamulefyumfwa? Bushe namwishiba ati kuleisa icipowe ico balepekanya pa calo? Elyo ifi Yesu ena nga alanda ukuti destructive earthquakes, cyclones and famines, ena aleta predict pa mulandu wa kweba ati alebelenga imitima ya bantu na bantu abakatekapo icalo mu nshiku sha kulekelesha. Ndekabila ukumyeba ukweba ati Yesu nga alanda ati kukaba inkondo, Yesu alelanda ukweba ati imfuti ishine shikatendeka ukwima ukulalasa abantu, mabomu ayene yakalaima no kulatendeka ukulasa abantu. Iyo, alelolesha ifikalafuma mu kati ka mitima ya bantu. Ifinkunka ifingi ifilecitika filefuma mu bantu ebalefipanga. Inkondo ishingi shakupangwa na bantu. Insala ishingi ne fintu ifya cintinya, ama artificial threats ifiletinya abantu tafiletika naturally, ifingi fyakupanga na bantu, filefuma tumfukumfuku twa mu mitima ya bantu. Eco nga balanda ati kuli icileisa ku ntanshi, teti Lesa akane ukushula umushila we bumba lya bantu abaleleta ifi fintu ifyakutinya abantu. Kanshi ifi fyonse fili no kumfwika pali ino crusade. Kanshi nga balanda ukweba ati kukaba ifipowe, mufwile ukwishiba ati fimo ifipowe ifyalaisa pa calo fyakupanga, ma strategies yakwa Satana pakweba ati pakulekelesha akese fwaya ukubepwa. Nomba imo na ine twasuka, pantu nga fyamba ukwisa twakulasontamo fye ukweba ati ifi ni ifi, ifi ni ifi. Elyo pali ino crusade tufwile twamyeba icishinka, imfwa isho abantu abengi balafwako mu fipatala, mu ma churches, mu masukulu, ifyo Satana alebomba pakweba ati abantu bacenjele. Pantu nga tamwishibe ifyo Satana alebomba na mukati aka fipatala, mukalati fye imiti yaisa yona abaleta iyi miti, mwatwala nsensense abana benu. Elyo ififule fyaumfwika ukwabula umwenso pa lwalala, pakweba ati ne shamfumu na bakateka abaletuteka baishiba ukweba ati abantu nabakutuluka. Te nshita ya kwikala mu mfimfi na panono iyo, iya kweba ati abantu bekale mu mfwa, libe nabengabafumya mu mfwa uko bali. Kuli ifileisa ku ntanshi yesu eko fili. 2 Peter chapter 3 verse 3, ama scoffers bakapumya. Fino mwamba ukumfwa ililandwe, eko bali abalamikuti ati nikumwati ati mwilanda ati he kwati lufini mwamba ukumfwa nomba ekupusuka tekupusuka iyo. Nomba kwati eli mwaba bakristu, nga wamba ukulamona umuntu alakupumya elyo watendeka ukucita ubulungami, ishiba ukweba ati nao cilangililo ca mpela ye sonde. Cinshi cimbi twalamona? 2 Timothy chapter 4 verse 1 to 2, communication with the spirits, abantu balalanshanya ne mipashi yakowela. Ilelo tulemona satanism naine naisa mukati kalilwe sonde pa mulu, tuli no kumona fyonse ifyo. Fimbi finshi? 2 Thessalonians chapter 5 verse 1 ukufika ku 6, there will be great peace movement. Kukaba ukwikatana ukwakupapa ukwakufwaya ukuleta umutende pa calo kwati mutende, nomba ninshi baleleta uboni ubwakupumikisha. Uniting Nations, ukuleta ifyalo capamo, elyo na ecumenical movement, ifilonganino bafilete capamo. Ishi nshila shibili tashibelelepo ukuleta umutende na panono, tuli no kusambilila. Cimbi cinshi mulingile ukuloleshako muli ino crusade? Ifilangilo fya mpela ye sonde. Matthew chapter 24 verse 24, false Christ and the prophets, ba Yesu babufi bali no kwima na bakasesema ababufi. Tamulebamona ba Yesu babufi eko nabesa, eko bali ba Yesu babufi. Iyi emipashi ya bumukanya Kristu, the antichrist system, ileta support ba Yesu abengi. Muno mu Zambia mwalimwene balya bacibwe abaishilenga ba Yesu ukopa belt. Ba Yesu panuma balandile ati, Kakeni amani ukuti nga kuti naensha teti yatobeke. Ilya bakaka amani, yatobeka. Babapuma ba Yesu, baba na mu cipatala. Yesu ukuya mu kumutensha mu cipatala, elyo ukubalile ukweba ati, Mukwai elo bacinguma ku kuboko nacumfwa kwati cikopa bacinguma kwati kalumba. Yesu Kristu aleilishanya, bankuma icikopa naumfwa kwati kalumba. E Yesu uyo. Mwamona Yesu aisa aleenda na matropiko, nangu ni muli kamotoka nabamucingila nafwala na kasoto, uyo tali ni Yesu. Yesu wa cishinka mukamumfwa pali no kuse ifyo akesa ne fikalanga ukweba ati uyu ni Yesu Kristu, pantu ukwisa kwakwe takwakabe kwa mu bumfisolo. Yesu aisa ne ciwaya mutumba alekokota no kukota ati ba Yesu abo baleenda e ba Yesu abo na bena. Tuli no kumona ukwisa kwa kwa Yesu. Nga mwamona ba Kristu ba bufi na bakasesema ba bufi. Ba Kristu ba bufi ni aba baleonaula icitetekelo. Bakasesema ba bufi ni aba baleti ifunde lyalipwa, aba bonse icibatumine cibanda pa kweba ati bafumye abantu mu nshila ye pusukilo. Cimbi cinshi twalatendeka ukumona? Luka chapter 21 verse 34. People too busy. Abantu bakaba abapikintika, ababa fye busy. Ilelo fino tulelanda, abantu bali busy pa mafoni, bali busy ku makwebo yabo, bali busy ku macito yabo. Tapalipo umuntu uwikalinkene apanono iyo. Abantu cila umo ali busy ku fyo alecita. Nangu teti tumupele ubuyo mu mweo wakwe, cila umo nkama fye ico alefwaya acite. Bali busy abantu ilelo pe samba lya kasuba. Nga mwamba ukulamona ama busy yafulisha pa calo, mwaishiba ati impela ye sonde yapalamisha. Cimbi cinshi? Eya. Awe yayayo. Yalabwela ni Satana uyo. Eh. Ni Satana. Kakonkanyepo tusondwelele pa kuti baye batusha bonse ba kwa Lesa. Fyonse fileba fye bwino mwisakamana na panono iyo. Revelation chapter 11 verse 18. Mufwile ukwishiba ati cimbi icalacitika ilyo nsalaisa cinshi. Men will have power to destroy the earth. Abantu bakakwata amaka aya konaula icalo. Eici muleumfwa ukweba ati climate change, imiceele ukwaluka. Tukafilondolola mu kushika pa kweba ati abantu bafishibe. 2 Timothy chapter 3 verse 1 to 5 elyo na 13 na Matthew chapter 24 verse 12. Increase crime and evil. Muli no kutendeka ukulamona imisoka yafula pa calo no bubifi. Imilandu nga yalafula no bubifi filangilo fya kweba ati impela naipalama. Luka chapter 21 verse 25 ukufika ku 26. There will be fear and distress of nations. Umwenso ne fyalo kwikala mu munsokwe. Ici nga mwalolesha, tapali icalo iciikele mu mutende na panono iyo. Ifyalo fyonse, abantu bali mu munsokwe, bakateka bali mu munsokwe ne shamfumu. Distress of nation, ukwabula ukwikalinkana, bali mu munsokwe mu mwenso. 2 Timothy chapter 3 verse 1 to 2, children disobedient to parents. Nga mwabelenga 2 Timothy chapter 3 verse 1 ukufika ku 2, abana bakaba abashumfwila abafyashi babo. Ici tacilekelo no kucilondolola. Mu mayanda yesu fwe tulecimona ukweba ati fyacika. Abana tabakwete icumfwila ku bafyashi, nefyo icishiye tuli no kusacimona mu ma 10 point plans. Eyo bayanshike aya New World Order, inkonka ipya ya calo icingalenga abana babe bacinkala ku bafyashi babo. 2 Timothy chapter 3 verse 1 and 3, abantu bakaba abaumalala, efyo batweba. 2 Timothy chapter 3 verse 1 ukufika ku 2, kabili abantu bakaba abamiponto, abamiponto, blasphemers, abantu abamiponto. Ilelo tapalipo abantu abalelanda amashiwi bwino aleumfwika bwino, amashiwi lyonse aleumfwika aya miponto miponto. Language ishili yayamba fye ukwaluka fye ya miponto miponto. Umunankwe asanga umunankwe kumupusha ati, we cipondo, uli shani we cipondo? Basileumfwika fye bwino mukumfwika, we cipondo miponto eyo, icipondo nikefaya. Nabo bati, ah, ndife bwino we cipondo, bwino bwino, miponto miponto fye. Raka mulise raka. Nga mwabelenga Mateo chapter 5 verse 22, Bible ya Chisungu King James Version yalanda, ukeba omunanko okweba ati raka, akaba uwa mulandu mucilye. Raka mu Cibemba yena balanda ati ukeba omunankwe ukweba ati we ciwelewele, we cipumbu, akaba uwa mulandu. Mu Chisungu ni raka. Kanshi mu bwipi nga babe ati, ah, muli fe raka, ni chibaleti muli fe cipumbu. Nabo bati, ah, ndi fe raka, ndi fe raka, ndi fye cipumbu. E cishinka kwena, abantu epo tufikile mu calo. Kabili kumona fyabo abali raka, imifwalile yabo, amatoloshi ayasampauka, indeleshi shintu shabebuka, e ba raka abo. Eco kanshi ulepusuka umutuntulu uwaishiba ilandwe lituntulu teti abe raka napano. Elyo muli bamusala no kulaposha ba mbuya mbuya, muli feraka. Nabo tabesho muchiletela, we mwishikulu, ndi feraka. Mbuya, muli chipumbu. Ati ndi chipumbu. Ilelo twakutuluka pantu tulesambilila blasphemous, aba miponto, language ifye ya miponto miponto. Chonse cilesoswe lelo cha miponto, tulingile ukwishiba ifyo. Matthew chapter 24 verse 27 elyo to 39, batweba shani? Abantu bakaba ababulo luse. Kuti mwamona lelo umuntu kuti aipaya umuntu munankwe, kabili umuntu kuti aipaya aikulika, kabili umuntu kuti aipaya nomwana uli mwifumo ushishimya akantu. Nga mwamba okulamona ishimembu, mwaishiba ati impela naipalamisha. Nomba batweba shani pali fyonse ifi? Nga twabelenga chapter 24 verse 4 iya kwa Mateo, batweba ati cilangililo ecikalamba ecikalanga cimpela yaisa. Bible yatweba ati nembila nsuma iyi iya bufumu ili nokubilwa kwi sonde lyonse kukuba ubunte ku nko shonse, elwe empela ili nokwisa. Icalapwisha impela ya cino icalo, aya malangilo yonse tuleya muleo twasalandapo. Nomba elipusho, indembela ya bufumu umo ili mu calo? Eyi mbila twalatendeka ukumfwa pano, imbila ya bamalaika batatu iilepupuka iyalapwisha lilwe isonde, nga yabilwa, Lesa afwile asombola cino icalo. Mwishala muli iyi mbila ya bufumu, pantu e cilangilo ca kulekeleshako icalapwisha lilwe isonde ni mbila ya bufumu. Twamilalika mu milungu yonse ibili kwambelelo ukufikila nopo Lesa umwine ali nokutupisha ukweba ati mulebangilila. Tulalikeko n'abanensu leka tupusuke capamo ukwishiba cinshi cilesa ku ntanshi yesu. Lesa atupale. Amen.